Oras madihita salutna amanami inanami nang dongan na posobulung. Bongok mahita di bagasan Bornginon ima parningotan di panaonon ni Tuhan Yesus. Ima malampasyon na parjolo. Adorang soi pinarade maanon di tonga-tonga ni bagasta inanao manguluhon hita di partangiangan tangiang pangodianon ipili tinama amanginang siat tonga ni bagasta jala di bagasan tikion masuk mahita tu partangiangata martangiang nahohom mahita di bagasan rohata ganuk. Amen. Tapuji ma Tuhata, marede mahita siya bukwede nomor 76 ayat sada dohot ayat 2. Mahita jongjong. Marhite-hite gowar ni debata ama, dohot gowar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowar ni todi parbadia. Amen. Tabereng induk ni haporsiaoni jalan na pujuk korsa, ima Yesus na manaotkon parsilangani, sikat nilas ni roha tuhap naihian, so di etong i hailaon, gabe hundul di siamun di bangsa ni debata. Paingot-ingot tamu ma ibana, napataw-taon paraluan si songoni dopa ibana sian akka si pardosa, asa unang marnaluja hamu, unang madate to dimuna martangiang mahita.
Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, asi maroham di hami hala na galeon. Di idaho nagugodo musunami, say talo dod hami di bahen ala ni hagaleon nami. Di baheni hupangido hami matuho, say pargugui jala pamunang mahami, maralohon musui, marhite-hite panaunon ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hudul mahita. Marede mahita siya bukede nomor 152 ayat sada. Jadi di arahot Yesus mana 12 jala di dok matu nasida nanak kok mahita tu Jerusalem jala tulus matu anak ni jolmai sasudena na tersurat di akka panurirang. Ai pasahaton maibana tu akka parbegu gabe isahanna leanna jala tijuronna maibana dungi mulak mangulu maibana di hari patoluhon. Alay dang diatusi nasida agya otik siani. Nabunido hatai siyan rohan nasida. Dang diboto nasida na hinatahon nai. Dungi dipiksang akka situan ni malimima dohot akka parisay marapot godang didok nasida. Aha mabahenota ay lando tanda di bahen halak. Molo itapasobu ibana porsea mahalak salhut na tu ibana. Gabero mahalak rom mga rampas, tanota dohot bangsota. Alay hehe masida sian nasida, ima si kayapa situan ni malim di nasatauni, didok matu nasida, nahurang roha dohamu, dang dipikiri rohamuna, denggan domate sahalak humopop na toropi, unang lao mago sandok bangsoi. Alay dang sian rohana sadiri di hatauni. Ala situ ni malim ibana di nasataw ni ubahin di surirakon nanang mate ma Jesus humokop bangsoi. Alay tahe dada hulang lao makokop bangsoi alay nang papungon na aka anak ni debata aka namar serak dope lao pasadahon. Asa ola ni sadari martuptup manasida laho mamusa ibana alay didok nasida ma unang ma dipestai. Sotong gutur na toropi. Tapuji matuhata marede hita sebukede nomor 74 ayat 4. Tuhan
onom ari nari asa dapot pesta Paskai. Sahat ma Jesus tuhuta Betania. Na niinganan ni si Lazarus na sinunggul ni Jesus siyan namate. Jadi di Paulina sida madisi panganon ujuan di ibana. Si Marta do makobasi, si Lazarus masada dongan namangan disi. Gabi dibuat si Maria ma sahati mia nardus na arga na somarsaor. Dimiyahi ma pat ni Jesus. Obu nama dibahen mangalapu. Jadi digohi uap ni miyak ima bagasi, jadi sada sian akasi sian nai si Judas Iskariot nanaing manjehon ibana mandok. Buasa so di gadis miyaki arga 300 hupang, bahen si lehon-lehon nian di akan apogos. Alay dada na pogos sinarihon na, ubahen na didok ibana songoni. Panak ko do ibana tahe, diusong do asi-asi ni halak, tu ibana dipasahat puroy. Duginin na Jesus ma, pasombu ma ibana, ay di parade doi hiratuari hatatanomi. Ay toktong do adong na pogos di tonga-tonga muna. Jala asal maolo hamu, tarpatongok kamu do na dinggan tu nasida, alayang go au dang manoktong di hamuna. Itap na tarbahet sa do na niulanay, naman joloani do ibana mamiyahi pamataku, songon di nama monom. Si tutudo hatakot tuhamu, manang di dia dilia portibion, di jamitahon muse barita na ulion, hatahonon na do nang binahen nai gabe baritana. Tapuji matuhata maredehita sa bukwede, nomor 70 ayat 7. Dungi torang arinai dibege halak na torop na ro tu pestai nanang Roma Jesus tu Jerusalem. Jadi dibuat nasida ma akka mare-mare laho manumunomu ibana huhut manjojohon hosyanna pinasupan sumaro marhite-hite guarni Tuhani Raja ni Israel. Dungi dapot Jesus mahalo desada, ima dihunduli hombar tunatar surat, unang homa biar ale borusion, idama rajam donaro marsihundul di anak ni halode. Jala halak parise dohok na deba nasian na toropi madok tu ibana. Ora yatong akasi siami guru, alainin nama mangalusi, hudok madihamu, out mauhom nasida, manjojoma akabatu. Marede hitang siya bukwede nomor 83 ayat 5.
Alay dibongoti si Bolesido si Judas na Margoar Iskariot, sahala siyan na 12. Gabelaho ibana martutup dohot akka situan ni malim rapon akka panunggane. Manang dia dalana pasahaton ibana tunasida. Jadi siyan las ni rohana sida, marpadan manasida mangalehon hepeng tu ibana, di oloi si Judas mai, jadi dilului matik kinaune, pasahaton ibana, sosian pamotoan ni natoropi, ido sahat na. Tapi kema sunggul-sunggul dihita di pertangyangan pasyota di bagasan Bornginon. Na parjolo, pinabotohom mati hita salutna amanami inanami, marsogot Rabu tanggal 31 Maret 2021, dohot Kamis tanggal 1 April 2021, ima pasyon paduahon dohot patoluhon. Patupaun ni huriata do pertangyangan di Garjata, masuk pukul 10 siawip. Ria mahita madohoti pertangyangan pasyoni. Na paduahon, pinabotohom matuhita sude ruas di hari Jumat tanggal 2 April 2021, ima pesta hari hamamate ni Tuhata Yesus Kristus. Sude kendaraan, motor, dohot mobil, parkir di luar ni halaman gereja, jala asa unang mambuan tas na balga, uhut marpahean na sopan, jala unang memakai perhiasan, dohot aksesoris na berlebihan. Songonima sunggul-sunggul dihita di bagasan Bornginon. Taparade marohatta dinalaho manangihon hata ni Tuhatna, tapuji ma ibana marede mahita siabukede nomor 86 ayat sada. Dame ni di bata na sumurung, siyan saluhut na parrohaon, ima na mangaramuti ate-ate dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus. Amin. Horas madita sudi. Salum, Tuhamu amanami inanami, dos anggi nang pinaribut nami na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus Tuhatay. Suak songonima nang namadohoti di bagas nabi, marhite-hite lip streaming, upasatami matuhamu sudi, salam sehat, horas madita sudi. Mamukka Bornginon, naeng begot tama, jala pausoru-sorot tama hata ni Tuhatta, di bagasan pertangyangan pasyon, ibadah malam pasyon. Natotu martudu-tudu mai imana ni guaranna the passion of the Christ, pasyon ni Kristus Yesus. Di huriat taon, mamukka mai Bornginon, sahat manotolu Borngin, sahat tuari Kamis, imana parpudi, masuk mahita musiari Jumat tu Jumat Agung. Jadi adoksa ada tema, na penting di tonga-tonga ni sudi akka padapot pikiran dok padangan di Portibion, imana ni dok nadison, tinggallah dan berjaga-jagalah
bersama Kristus. Di sommahamu, dungo rap dohot ahu. Na binuat, na nienet, sia trupuk ayat harian di Almanak Sadarion. Sian Matius 26 ayat 30 jala didok matunasida. Matsai marsak situtu dorohaku hiramate do di sommahamu dungo rabdot ahu. Lalu katanya kepada mereka, hatiku sangat sedih, seperti mau mati rasanya. Tinggallah di sini dan berjagalah-jagalah dengan aku. Huriana hina holongan, tuhita marsada-sada, totura nunga heahita manotop pilim, The Passion of the Christ. Ima di tahun 2004 nasalpu. Totu nungadok siak kitaon mardua tulu hali manotoni. Jala mudah-mudahan di tahunon adong dopei. Jala dinggadoi taputar tasaksihot tatotto muse mulahulak. Molo dung ditottoni ahado pakilalata. Bagaimanakah perasaan saudara menonton film itu? Jadi dung di tahun 2004 mamuk kaadok pilimi binegedo memang jala torop halak nama notoni tariluilu meneteskan air mata. Tangis nasida sahat na ediki nama notto pilimi totu ilu-ilui boido marlapatan marragam. Artinya bisa punya beragam arti. Sada na hubege ditiki ima didok amang asiroha. Kasihan. Yesus itu menderita dibuat seperti itu. Daktahan nasida manotoni. Alai saya dintik masih malolong nabuti alai. Memang aupe perjulu manotoni daktahan. Alai dung dua tulu hali mulai ma pinanot noti ma. Di dia dosa betul na nilai. Di dia dosa betul na pesan. Jala bohado carani alahon mabai pilimi. Jadi didok nasida ma enggak tega melihat Tuhan Yesus disiksa begitu rupa. Bohadong do di tonga-tongata na merasa kasihan ala sedih ibana seperti mau mati rasanya. Lapatanna didok disonakin, taingot hatan itu hatta hatiku sangat sedih, seperti mau mati rasanya. Manang terjodoh hita, marhite tema na hujahanakin, tinggallah dan berjaga-jagalah bersama Yesus. Apa The Passion of the Christ itu? Kita dapat mendengar dan melihat sambil merenungkan apa yang seharusnya kita tangisi. Apakah kita benar-benar mengalami kesedihan mendengar dan mengenang The Passion of the Christ ini? Bagaimana passion semacam ini lahir dalam diri seseorang? Bohado hamu
buado hita, buado hoamang inang. Ado di dahamu adong halak na memiliki passion na songonon. Olo dohita lapatan na nakin bergerak dengan passion ini, passion Kristus ini. Jala bertindak untuk berdampak bagi kebaikan kita bersama. Apakah passion itu? Dosa betulna passioni. Molo di kamus KBBI didok di si ima gairah, asrat, keinginan yang kuat di mana ada keberanian atau antusias dan semangat. Bagaimana passion semacam ini bisa lahir dalam diri seseorang? Bahwa dong dope passionon na songonon, gairah kita tetap, semangat kita. Bahwa di boto hamudo adong anggota keluarga ta, ruasta, dongata yang masih memiliki passion seperti ini. Namu amang inang dinatapausor husor hata passionon. Totu dibuam mahita. Ditugu mahita tu sada misteri na bagas. Taringot tutuhatta Yesus Kristus. Naolo hibana rade pasahato dirina. Di seao kosana tutangan ni halak na somardosa. Gabe marsitaono ni bana menderita sengsara dia. Sahat tu hamamatena. Ihau pinarsilang. Jadi mau didok padohan menyerahkan diri. Pasahato dirina sumeao kosana ninna imana nidokna passion. Jadi indah ada holan na mengungkapkan pabuaho taringot tu si taonon ni Yesusi alai bagas dopesiani. Ima sada dalan ngolu. Yesus mengambil alih hidup yang seperti itu. Lau paluau kita jol. Di haradeon ni Yesus. Sumeau kosana sahat tunamate ibana. Dipilih dalan na songoni. Lau paluahok kita. Ima bagian isi ni passion ni Yesus. Jadi the passion of the Christ amang inang. Mamukka maisya mulai na marpungu Yesus dot akasisian na diborngin na parpudi na marulaw paska na sida. Iman di sada jabu di hatiai. Dungi ditakuk ma Yesus di porlak Getsemane. Di pasahap maibana tu pengadilan ni Portibion. Dungi diadili si Pilatus maibana. Dungi diponis maibana. Parsilakon mate ma Yesus. Ima the passion of the Christ. Jadi ima na naik taringotatta sabutulna tolu bornginon. Ngadibukan akin nama jaha riwayat kesengsaraan ni Yesus. Jadi kau lengkap doon. Jadi unak sa bornginot sajo. Asa lengkap nakin. Ahado pengetahuatta, ahado bui keterlibatatta, jala terbangun do pasyota tu pasyon ni Yesusi, baik konggo do hitamad doho tibaritao. Ate. Hurian na inaholongan di bagasan gowar ni Tuhatta Yesus Kristus. Totura anggo sitaono do
Lapatan na nata alami di tonga-tonga ni Portibion, adong doyalan ni dosa ta sa diri. Adong doyalan ni dosa ni akka na jumolo. Na parjolo siya kita. Adong doi nang asa sude ulaon itu hatta gabe marsangap marmulia ninna. Ay bahasa mapitungon. Alanisi doon. Roma Yesus mengambil jawab na pasti. Dadala ni dosa manang nisi. Alaya sa marsangap di bata. Dungi, boy do penderita si taon on ta alami ala ni bencana alam. Boy do si taon on ta alami ala ni pihak-pihak intoleran. Dohot akka teror bom na masa di tungat-tungat. Buidoi amang inang, si taonon penderitaan akan amasa na tado pinuaingon, lau patuduhon, pabalgahon, huwaso ni di bata. Asalam tarida de batado na marhuwaso. Dada tolak manang naisi, bukan teroris. Alai, debata asa marsangap jalalam tarida huasona di Portibion. Jadi sudah penderitaan manak si tahonom boido dialami ganup hita manang sadi hari pe danang di dia pe hita. Boy topu tak alami di Portibion. Boido tak alami secara fisik perdangingon, boido secara psikis, secara mental, do secara spiritual partodion. Nah, alania mang inang. Dangadok sada halak pe siyak kita on na kebal tu penderitaan. Nang di tongat-tongat tanuengon, ngampir sa tao lobi ta. Masyarakat do bangso di Portibion nang di Indonesia on, dang luput siyan penderitaan. Alani virus corona sa pulusiaon. Sudah menderita. Saat tuan goa kosa. Alai adong do na pulih, adong do na sembuh. Alai adong do mang sedang menghadapi situasi mental. Suku-suku dia waduh. Na mengkhawatirkan masyarakat di Portibion Noaeng. Jadi suku-suku di malam pasyob parjuluon tuhita sudi. Si taonon ni Tuhan Yesus di taman Getsemane jalabuhado sikap ni Yesus tu si taonon ni asa imu segabe jamita dihita asa igabe kesaksian dihita iman nengodolonon na dibagasa borngin parjuluon. Memang ayat nahujahanakin ima sada ayat sian bagian nas ni Matius 26 ayat 36 146 na pabuahon barita na menarik na perlu sirenuk konota ima si taonon ni Yesus di taman Getsemane ahado kebenaran na bergantung di bagasan. Ahado ipola, ahado na nang buat totta na parjulu. Ima si taonon na dibaritahon. Penderitaan yang diceritakan guar. Artinya Yesus yang menderita yang dikisahkan. Ay so tabereng bi. Alay di pabuahot tuhitan wai. Di sa pasunggul hot tuhita. Ganup minggu, ganup ibadah lumobi mana utama di ibadah passion na songonon. Jadi ditikki Yesus lao manahopi silang na tragis jala sadis na mengerikan naik tahopan nama. Didok madisi Yesus sedih. Gentar ribana. Jadi pakilalan na songonon dang dosa.
Yesus sedih dan gentar. Dan perasaan ini bukanlah dosa. Tetapi menjadi bukti bahwa ahanan yang dohonon. Sa sitong ni sitong na ima Jesus na gabi jolma. Di bata nong gabi. Jolma situtu do Jesusi. Jadi sedih dan gentar na niadopan ni Jesus, na nialaman ni Jesus, ido ben na didok nakin, hatiku sangat sedih. Seperti mau mati rasanya. Marhite-hite padohanon ma. Diodolhon Bibil taima. Tidak ada kesedihan yang lebih dalam dan berat dari kesedihan yang dialami oleh Yesus. Sedih do hitan waing. Gentar do hitan waing menghadapi situasi waing. Alay mo lo martibakon na niadupan ni Yesus. Didok disi ubal gadu Yesus. Kesedihan na siya kita. Hidup na didok na. Jiwaku hancur sedih. Mati rasanya. Naneng donon na di sini na jonok na mahamatian ni Yesus. Jadi dia yaton dicarita homma taringot songod dia ibana pajupang marmeda sada suru-suruat di hatiai. Dalam lo dipilih The Passion of the Christ ditiki namar si tahonon Jesusi dipit dahadu dicengi dipukul di dia di si nganek talu ibana ale Roma di ibana ma suru-suruat dungi di ibana musai simbolis lau maceheu ni ibana ditiki ima goparani jadi hodok nape peluhnya seperti mudar ninna di si. Jadi si tahonon na dialami Yesus di Getsemani sebetulnya ndak ada si tahonon pardaging sabing. Alai si tahonon spiritual. Si tahonon pertodion. Jadi lengkap sudi. Sungguh dia Yesus manaoni. Ala niaha. Ala ni rela ibana rotu portibion. Lau manggatiyok kita. Sikat ni hita ibana. Na imana didok na nakiceritai. Sahat tu na ditakup ibana dia dili. Hurian na inaholongan naman namin na namin di bagasan goar ni Tuhatta Jesus Kristus. Napaduahon. Buhado sikap na sitong mangadupi moloro si taon. Buado benota. Sikap na benar. Jalala somma sabutul nasi pausorosota buatotta. Bagaimana Yesus menghadapi, menyikapi si taonon na diarupan nai, na niay nai. Na parjulu ima. Dipilit ibana inganan na tepat, lao marsaur do debata. Jadi gudang dolapatan. Satu cara ima menghadapi penderitaan ini dipilih Yesus inganan na tepat lau marsaur do di bata. Ima porla Getsemane. Jadi ngajot Yesus mabuo na kasisian na tu porlahon lau martangiang. Di somma na sida pungu. Di somma na sida meditasi. Di somma na sida lau marsaur di bata. Di tonga-tonga niaka pelayanan na sida di hatiai. Jadi Getsemane ima dipilih Yesus lau inganan na martangiang. Jadi peristiwa na terkenal di Getsemaneon ima amang terjadi di Borngini. Ahamai ima Yesus dihianati. Ima na terkenal di Getsemaneon. Jadi di
taman Getsemane malapatan nanakin Yesus lao mamulik pulik iba na mabuan ingananon lapatan na dison ndada holan na dipilit Yesus non Getsemane on alay ingot tita adok pardumuan nyo tu taman Get Eden di toppa debata si Adam do si Hawa di bae matu taman Edeni alai amang inang nakpe mulanai tabu nasida tinggal di taman Eden alai targoda nasida alani rayuan ni sibulis ujungna di laosi nasida mapati ni debata. Jadi amang inang dungi tertutup tujol mai taman Edeni. Dung madabu jol matu dosai. Jadi jok mahita jol maon di pagosa-gosa dosai. Alai Yesus Romanobus. Yesus mengambil alih. Marhite-hite si taonon dohot amamatena dohot aheonna Yesus memulihkan kembali hubungan ini di taman Getsemane. Dangolo talu Yesus. Nakpero simbolis. Di saat itu dia punya banyak kesempatan untuk melarikan diri. Gariada alani kemanusiaan na posi dia tiai molot pag yang nama dok ale tu asal puhom maon. Panginuman orsianau. Alai dada lomoku lomom manasau. Kemenangan ni Yesus. Dak songol si Adam dok si Hawa. Ini memulihkan dipilih debata inganan na dinggan. Dipilih Yesus inganan na tepat. Molo marsita onokko. Molo susah honuaing. Godak pikiranmu, rumuet pikiranmu nuaing. Tu dia dah holau. Itu pertanyaan sama kita. Pilih mainganan na dumenggan, na tepat. Lau marsaur dok di bata. Unak pilih inganan na lam manusaiho. Ido na nidok na disi. Napaduahon. Sikap ni Yesus ima martangiang jala toktong martangiang Yesus. Mula-hula iba na martangiang di Getsemane. Tidak ada sahali. Itu cara dia, itu sikap dia. Jadi dak cukup amang. Molo marsitaonok ko mengadupi ka persoalan rumit pikiranmu. Tidak ada sahali martangiak. Jugulhon unang macadi ho martangiang. Jadi tangiang ni Yesus ison ida hita. Songod debata ibana illahi bana. Ndada tangiang lao mangido hasisan ni dosa. Alai tangiang na patuduhon. Paboa na marsaur dengan ibana dok debata. Ditanda debata. Di boto ibana ma. Tu debata dua martangiang. Jadi doa na utama di son ima. Asa saut sakap ni debata. Nah patuluhon. Yesus menyikapi ini. Dia melibatkan rekan-rekannya. Jadi mulu marsitaonok kita. Susah kita. Madele kita. Marsak kita. Rugi kita di ekonomi pekerjaan kita tidak beres. Yesus melakukan. Dia melibatkan rekan. Dia panggil rekan-rekan. Ima dia. Adok sisian na sabutuna waluhalak. Sisian na inadohot tu porla Getsemane. Alai 5 modum. Daktahan. Bitogiyom manatolu. Ima sisian na jumonok tu ibana Petrus, Jakobus, do Yohanes, asarap do ibana marjaga-jaga. Jadi dong rap nasida alai rolau ma Yesus muse dak pola dau
martangiang ibana. Alai dipudai manasida di dokma. Hamupe tinggal madison. Mar jaga-jaga mahamu. Dungo mahamu ninna. Idu nanidok. Jadi lapatan namang inang. Sasitong na Yesus itu dari hatinya yang baik. Dia juga mau melibatkan majodongan na. Rap mahita martangiang. Itu yang dia maksud di sana. Jadi dipangidohon Yesus matunasida asa dungo nasida martangiang unak tarpodum nak peloja penasida. Jadi terlepas mungkin gale dua rekan-rekan nai akasisian nai. Daktar aropon. Olo disipata hita ni jopian ano daktar aropon ini na. Daktar bae ni, daktar pangasaho ni. Alai nakpe adong hagalion ni akasisian nai. Alai Yesus membutuhkan dukungan yang penting. Sian akasisian nai. Sian akadongan nai. Itu cara Yesus. Jadi dak salah na ibana marpikir. Napa opaton? Cara Yesus menyikapi penderitaan si taononi ima. Di pajolo ibana jala udu ibana tu lomo ni rohani debata. Tu Yesus mengutamakan dan taat kepada kehendak Allah itu. Jadi tarida mai nakin nahudohi. Di panipuli ni pangiduan nat yang terakhir. Dang lomokku. Lomomma nasau. Luar biasa. Jadi molo kita kenang sekarang the Passion of the Christ. Ahamayamang inang. Nama Jawa tuita dari manunggulu hita asa toktong di bagasa sada ni haporsiaw kita. Asa di bagasan saroha sa pikira kita. Nakpe gudang akka abat-abat alay na yung record di hita. Bersama kita bisa. Berjuang bersama kita bisa. Ido naboy memberi dukungan sa sitong na tu Yesus. Alay daktararapos siya Yesus. Siya nakasisiyan na yun. Uriya na hinahulungan di bagasan goar ni Tuhan ta Yesus Kristus. Di bagasan si taonon, kesedihan, dohok ketakutan, suaksoinang kerusakan, dohok keterpurukan ni ngulutan waingon, boy mawalani-alani kopiton tadok, boy makanasing, sialana alay, manang nasongod dia pay, martangiyang mahita, di bagasan ng minggu-minggu pasyon sahat tu Jumat Agungon, tangiak ko sudi. Pasahat sudi permasalahanmu. Alay, hindi ada holan na martangiyang. Sabing, alay uhud manangihon suara ni debata. Ido na nidok na disi. Jadi suara ni debata, mabuan akan na porsiya, nakpe di tonga-tonga ni pergumulan, nakpe di tonga-tonga ni akan na masa. Alay, toktong boy di boto iba na ahlo sakap ni debata. Ido lapatan na tangiyang. Nakpe marsitaunok kita martangiyang. Alay uhut tabige suara ni debata. Asa tabo to do turus adalat sidalanata. Ahalo mo ni rohan ni debata di tonga-tonga niya kanamasa na taadupi. Itu dia cara ni Tuhan ta Yesus Kristus. Urian na hinahulungan. Selamat pasyon. Selamat mengenang si taonon ni Tuhan ta Yesus Kristus. Jadi asagok anonon dakola si taonon na. Dakola na hamamate na ikosahat dumusian non. Tuari minggu ari hahehon na. Jadi dak terpisai. Jadi haheon na imahamunangan na. Laman dalo salu na. Jadi horas manita selamat pasyon dihita salu na nandison dohot na di bagas tabi. Amin.
Ale Jehovah debata mauliate rohanami di ho Tuhan. Ala di loas sodo huriam nakpe di tonga-tonga ni si taonon. Na masa na umum huadopi hami nang marsada-sada nang keluarga pe. Di patu bege hokkodo Tuhan barita si taonommu Tuhami. Atong guhi mai Tuhan do olong ni roham gugu do pakirimon nasiakui. Asa rap doho tami patao taon akka namasa naung binulus munajulu jala honamai muse naktuak kana hubulu sami nuaingon. Pasu-pasu ma pamaretta nami na sedang berjuang mengatasi COVID, mengatasi kaum intoleran dohot teroris, dohot akan anang manggugai asa daun ni negara namion, asa pergugui ma nang namanguluhok kami presiden, menteri, suaksoni nang akka bupati, wali kota, gubernur. Lumuwi ma Tuhan aparat keamanan, leo bisuk, leo gugu, tabaya ka perlengkapan nasida, asalam torang, jala takas tadama ho Tuhan, namarwaso di portibion. Atok Tuhan debata nak kami pemarsada-sada, songok kuriam mah kabipirau mangnon. Saya si mahami Tuhan sudi, saya pargugui, saya tabai pakirimon nami. Nakpe jut sipata di bagasan hagaliok kami. Lau makubasi di huriam. Suaksoni nang di masyarakat nami. Alai saya pahot mahatamot Tuhan. Saya patugu pakirimon nami. Saya marhamonangat dohami ala niho. Goido husalpok kami saluhut nai. Atok Tuhan pinuji pinasangak maho. Ala debata situtudo. Di bagasan Yesus Kristus martangyak kami tu. Amin. Mangaradi ma tangiak pangodianon di bagas nabi. Ati.
Amin. Mari demai. Tapasahap mapiliata tu di bata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di banwa gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan do nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masiyan na nilomi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo dito nga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni sileolom mituhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rap mahita pasato tangyang aliamanami. Aliamanami na di banwa gijang. Say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajom. Say sauk banwa gijang. Leom matuhami sedarion hangulua siapari. Sisa madosa nami sungopanesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa Tuhan. Una kami tugyo tu pangunjunan. Palua mahami siap pangago. Ay hodo na puna harajaon. Dohot agugun. Rodia sangapos saliling nililing na. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama. Di sondako Tuhan de batama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakko Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaor homma damena tu todim. Salam Pasun, selamat malam, malam baik, sehat semua kita.